Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 1068-nci künü efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta ve böyle bir malümatlarnen tanış etmege azırmız. Qırımtatarları Trampqa mektüp yazacaq, Kiyevde Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra şurası toplaştı. Rusiyenen böyle bir dialog qurması Qırım işğal etildiği zaman iç mümkün olmadığını añlatıyıq. Ahtem Çiygoz eki yıl apiste, mahkemede baqılğan video deliller o qabaatlı olğanını red ete. Çiygoznı qabaatlı olaraq köstermey. Qırımtatarı Golos Krainı yarışında saylav basamağını keçti. Qara deñiz yalısında. İşğal olunğan Qırımdaki vaziyet, Trampqa mektüp ve advokatlarğa qarşı olğan basqınıñ muzakere etilüvi Kiyevde Bütündünya qırımtatar kongressiniñ yedinci toplaşuvı ötkerildi. İştirakçiler arasında Türkiye, Romaniya, Poloniya, Litvaniya, Qırğızstan, Ukraina ve ayrıca Qırımdan kelgen vekiller bar edi. Bu toplantılarnıñ çoq faydası bar. Oradaki durumdan biz malümat alamız, kelen arqadaşlarımız da buradaki vaziyetni daa iyi añlaylar ve böyle işbirlik içerisinde halqımız içün ne yapmaq kerek, onı işte muzakere etip yapıla. Saylanan Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Tramp prezidentiniñ diqqatını Qırımdaki olğan bütün bu durumğa durumnığa çekeyik ve Rusiyenen böyle bir dialog qurması Qırım işğal etildiği zaman iç mümkün olmadığını añlatıyıq. Kelecekte, şimdi yaqın aylarda nasıl çalışmalarımız olacaq planlaştırdıq. Meclis Geniçesk rayonınıñ Şçislivtsevo, Novoalekseyevka, qasabası sakinleri ve Çangardaki askerlernen körüşkendir. Geniçesk rayonınıñ eki köyünde Türkiyede yaşağan qırımtatarlarınıñ qol tutuvı ile cami qurulışı mayıs ayında başlanacağı bildirildi. Sakinlerni içtimaiy meselelernen beraber siyasiy meseleler de meraqlandırğandır. Misal olaraq, ne vaqıt Ukrainada qırımtatar halqınıñ statusı belgilenecegi ve Ne vaqıt Qırımda muhtar, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti teşkil etilecegi, sakinlerini işsizlik meselesi de raatsızlay. Ne içün akimiyet bizim mesele çezilüvini soza? Nasıl olar bunı añlatalar? Biz 20 yıl bekledik, daa 20 yıl beklemek kerekmi? Biz, Partizanı ve Novoalekseyevka sakinleri, beraberlikte Qızıl meydanğa barğan edik, belki daa bir kere toplaşmaq kerektir. Biz ne yapmağa kerek olğanını yahşı bileyik, amma kendimiz başlamasaq, bular yapılmaycaq. Amma burada gençlerimiz birleşsinler, çünki dışarıdan kelip, amma sizler başlasañız, yardım etmege ille birisi tapılır, bunı söylemege istedim. Şimdiki zamanda bir problem bar, bizim yaşlarımızın, gelecek, yani universitetler bitirgen balalarımızın kelgen iç de vakansiyaları, çalışacağan yerleri yoqtur. Halqımızı toplamaq içün işler açmaq kerek, düşünmek kerek ne mülkün bugünde bu iş içün yapmaya. Biz gelip burada kendimiz, kendi özümüz yatır, iş, bir iş kurmayız biz. Bizim yapacağımız şey iş adamlarını buraya getirmek. Ya da sizlerle onları tanıştırmak. Sizlerden bir takım teklifler olursa tabii başımızın üstüne bunları her zaman yaparız. 2014 senesi 26 fevral künü ötkerilgen mitingde provokatsiyalarnı Rusiye tarafdarları başlağan. Bunı Ahtem Çiygoznıñ advokatı Nikolay Polozov mahkeme teneffüsi devamında bildirdi. Belli olğanı kibi, kütleviy qalabalıqlar çıqarmasında Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz qabaatlana. Video deliller bunı red ete eken. Tünevin Ahtem Çiygoz apiske alınğanına eki yıl oldı. Videoda esas provokatsiya ve areketlerni opolçenets, kazak ve Rusiye tarafdarı olğan miting iştirakçileri yapqanı körüne. Olar Russkoye yedinstvo mitingi başlamasına daa bir qaç qalğanda parlament yanına kelip, birdemlik ile Ukraina tarafdarı miting iştirakçilerine basqı yapıp başladılar. Provokatsiyalar bir qaç saat devam etti. Bu deliller şaat ve qazalanğanlarnıñ izaatlarına zıt kelip, Çiygoznı qabaatlı olaraq köstermey. Çiygoz bulunğan yerde vaziyet tınç edi. Qabaatlanuv tasdıqlanmayıp, bozula. Mahkeme qararısız terroristler Qırımda Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalanğan qırımtatarlarnı Maliye nazareti boyunca Rusiye Federal hızmeti terroristler cedveline kirsetken. Bu insanlarğa nisbeten daa mahkeme qararları çıqarılmadı. Bazıları bir yıldan berli, digerleri bir qaç aydan berli taqiqat izolâtorında tutulalar. Episini Hizb ut-Tahrirge alâqası bardır dep terrorizmde şekleyler. Keçenleri bir qaç yaqalanğanğa nisbeten Rusiye ükümetini zapt etmege ıntıluvlar yapqandır dep qabaat çıqardılar. Rusiye advokatlar birligi Emil Kurbedinovğa nisbeten basqı toqtatılmasını talap eteler. Onı yanvarniñ 26-sında yaqalap, on künge apiske taşladılar. Sanki dersiñ o ta 2013 senesi Qırım Ukraina nazaretinde olğan vaqıt ekstremistik materiallarnı tarqatqan. Advokatlarnıñ açıq mektübini Mediazona neşiri derc etti. Onıñ tübünde otuzdan ziyade advokat imzasını atqan. Olar Rusiyeniñ advokatlar palatasına Kurbedinovnı qorçalap, o siyasiy taraftan taqip etilmemesini talap eteler. Kiyevde advokat Emil Kurbedinovğa destek kösterüv aktsiyası ötkerilecek. Teşkilâtçılar bildirgenine köre, aktsiyanen Ukraina cemiyeti Qırımda çalışqan mustaqil advokatlarnen birdemlik olğanını köstermege isteyler. Cemaat teşkilât azaları, Meclis temsilcileri, advokat ve uquq qorçalayıcılar yarın Kiyevniñ Mustaqillik meydanında kündüz saat ekide toplaşacaqlar. İşğal olunğan Qırımda silâlı quvetler Novosti Sevastopolya internet resursınıñ ofisinde tintüv keçirip, redaktsiyanıñ tehnikasını tutıp alğan. Bunen beraber, jurnalistlerniñ şahsiy bilgisayarları, noutbuk, planşet ve telefonlarını alğanlar. Yüzleri qapalı olğan silâlı polis hadimleri neşir hadimi Aleksandr Karlükniñ evinde de tintüv keçirip, bütün orgtehnikasını alğan. Bundan soñ onı Taqiqat komitetine çağırıp, doquz saat devamında sorav keçirgenler. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti yedi musulman memleketinden olğan qaçaqlarnı qabul etmege red etüv qararına halqara liderleri itirazını bildireler. Olar arasında Almaniya kantsleri, Kanada baş naziri ve London meri. Keçenleri Donald Trump İran, İrak, Liviya, Somali, Sudan, Suriye ve Yemen vatandaşlarına Amerikağa kelmelerini yasaqladı. Ştatlarnıñ çeşit şeerlerinde narazılıq aktsiyaları ötkerile. 16 ştatnıñ prokuraturası Trumpnıñ qararı anayasağa zıt kelgenini bildirdi. Beş ştatta Trumpnıñ qararı amelge keçirilüvi toqtatıldı. Bugün Trump ve hükümetine yasaklar ve duvarlar istemediğimiz mesajını vermek için buraya geldim. Faşist bir Amerika Birleşik Devletleri istemiyoruz. İranda Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yañı prezidentiniñ qararını umumiy ceza ve ekstremistlerge bahşış olaraq adlandırdılar. Qarar imzalağan soñ Ştatlarnıñ ava limanında onlarca İran vatandaşı yaqalandı. Bazıları kelgeninen artqa qaytarıldı. İran parlamentiniñ spikeri Ali Laricani Trumpnıñ qararını ırq ayırımı kibi adlandırdı. Getirilen kısıtlama Amerikan hükümetinin gölgesinden bile korktuğunu göstermiş oldu. Ayrıca bu karar verdikleri demokrasi ve insan hakları yanlısı görünümün arkasında gaddarca bir ırkçılık yattığını gösterdi. Kanadanıñ Kvebek-Siti şeerinde altı insan camige yapılğan ücüm qurbanı oldı. Bir qaç insan yaralar ile hastahanege tüşti. Aqşam namazından soñ camige yüzleri qapalı olğan üç şahıs kirip ateş açqan. Bu vaqıt binada yüzge yaqın insan bar eken. Politsiya eki şeklengen şahısnı yaqaladı. Cinayetçilerniñ birinde Kalaşnikov avtomatı bar eken, daa bir cinayetçi qaçqan. Keriçte evleri köçüv sanitar zonasına tüşken Tsementnaya Slobodka sakinleri Qırımnı Rusiyenen bağlaycaq köpürniñ qurucılığına şikâyet eteler. Olarnıñ balaları toz keçken arabalarnıñ sasığından nefes alıp olamay eken, geceleri ise çalışqan tehnika sesinden yuqlap olamaylar. Qazaiy meskenniñ divarları titretüv sebebinden dağılmağa başlağan. Çoq yıllar devamında biz kimsege kerekmemiz, biznen faydalanalar. Bizlerge yañı daireler berildi deyler, bu yalan. Endi ise bizim evlerimiz bir planda bile kösterilmegen. Qısqası, biz yoqmız, olsaq bile, büyük tonnalı yüklü maşinalarnen keçeler, bütün kün titretüvler, demiryol çalışmağa başladı, trenler, lokomotivler, aqşam saat on birde bir de bir lokomotiv keçse, bütün ev titrey. Qırım yalısı buzlap başladı. Söz Azaq deñizi aqqında. Tacaipli adiseni aks etken fotoresimlerni internet ağda içtimaiy ağ qullanıcıları yerleştire. Qırımtatarı Naile İbraimova Golos Krainı yarışında saylav basamağını keçti. İştirakçige birden dört idmancı çevirildi. Jüri azasınıñ ricası ile o qırımtatar tilinde de yırladı. Naile, Camalanı öz idmancısı olaraq sayladı. Qara deñiz yalısında tatarlarnıñ Vetanı bar. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı künler tileyim. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.